เตเดียมของโอลิมปิกครั้งแรก1896แล้วเราจะไป Acropolis Her temple was not in the city. Her temple occupied a very conspicuous place on the top of the highest hill of Athens, the Acropolis hill. And this is exactly what the word, the name Acropolis means. Highest point of the city, where they chose to build the Parthenon. We refer to Athena's temple as Parthenon, which means virgin. According to the myth, Athena was the virgin daughter of Zeus. It means Temple of the Virgin, one of the best preserved marble temples in Greece. We are still outside the religious center of Athens, which, as you can see, occupies the highest point of the hill. We are somewhere here right now. The monumental gate, the small temple with number 2 is located right in front of the entrance and was a temple of the goddess Nike. But Nike in Greek means victory. She was the goddess of victory. So there was a temple for the goddess of victory right in front of the entrance to the Acropolis. We will see number 5. This is the Parthenon, Athena's temple. And number 6, another temple dedicated to many gods, to Poseidon, to Athena, and to Erecteas, a mythical king of Athens. So this is the temple of Erecteas. Acropolis ทางเข้าค่ะ ประตูกลม ฮึบ 400 ปีก่อนคริสต์กาล 400 ปีก่อนคริสตกาลคือ restoration ซึ่งเป็น 30 ปีหลังสงครามที่โดนเผาทำลายไป ใช่ดูโคเซียม Sir, what is missing is the roof. We don't have a marble roof, so we only have the columns that supported the roof. Down below the Acropolis to the right, that's another agora. We have talked about the agora of Corinth, so this is the Athenian agora. This is where they met every day to talk about religious issues, philosophical ideas, functioned as a market area. In modern Greek, agora means market area, marketplace. พวกชาวอาร์ติเนียนไม่สามารถเข้า Acropolis ได้ยกเว้นมีเทศกาลสำคัญทางศาสนาหรือแค่นักบวชและ maintenance ที่อยู่ในนั้นได้ดังนั้นเขาจึงไปเจอกันตรงมูลแทน It's the temple of Athena and Hephaestus, her brother, god of fire, god of metallurgy, 2 gods worshipped in the same building and remains as it was 25 centuries ago. Nobody touched the temple of Athena and Hephaestus and still stands there, while the Parthenon has suffered great destruction because of the wars. Nike, the goddess of victory. The Athenians built it in the end. ที่บนหัว After they built the Parthenon, the smallest temple in Athens, and they put inside the temple the statue of the goddess. The statue was wooden. They removed the wings from the statue in order to prevent victory, Nike, from flying away from Athens. They named this little temple the Temple of the Wingless Nike, Nike without her wings. The Athenians worshipped the goddess Athena in the same temple as well. Athena and the goddess Nike became the same person. And finally, the Greeks, all the Greeks worshipped Athena as Athena Nike, Athena goddess of victory. So Athena had many different powers. She was goddess of wisdom, goddess of victory. She was a goddess who protected warriors in battle. That's why she was represented as a warrior goddess as well. Most of the monuments here were dedicated to Athena. She was worshipped in every building at the Acropolis.
Temple of Nike อันไหนนี่เหรอ ขวามือนี่ค่ะส่วนอันนี้ทางเข้าอ่านว่าอะไรนะพี่ปุ๊บ เพราะเพียอะไรนะ จำไม่ได้เลยเรากำลังจะเข้า ออตควาย พับเพียมาถึงแล้ว นี่หาปาตินอน Parthenon of Athena The Parthenon to the right, Athena's temple, and the temple of Erectheas to the left. They were both built almost at the same time. But the Parthenon was exclusively dedicated to the goddess Athena, to the goddess of wisdom. The entrance to the Parthenon was from the other side. East is the point where the sun rises. The temple housed only the statue, and all religious rites and ceremonies took place outside, usually in front of the entrance where the altar was set up and where all sacrifices were offered up. The interior looked like this. We don't have it today, and we don't have the statue of Athena, unfortunately, the Bank of Athens, the Treasury of Athens. For this reason, พอทำจากทองเอาออกได้เอามา the คืนได้ Athenians built the other temple to the left, where they placed another statue of Athena. This time, a simple wooden statue was made of olive wood, but was believed to have fallen from the heavens, that it was not man-made. This is the reason why the other statue was more, let's say, more sacred to the Athenians, while the statue of Athena inside the Parthenon was the treasury of Athens. But we know about it because we have its descriptions by ancient travelers. Gold and ivory statue. เดี๋ยวหนูบอกตัวเองในอนาคตก่อนว่าอนุสาวรีย์ไม่ใช่รูปปั้นของอาทินาในวิหารเนี่ยทำมาจาก งาช้างและทอง งาช้างและทองซึ่งทองเนี่ยแกะออกได้เมื่อไหร่ที่ประชาชนต้องการเงินก็จะมากู้ โดยการมาแกะทองออกไป แล้วก็ค่อยเอาทองมาคืน คืนกันด้วยเหรอ เขาคืนเขาบอก แปะทับไง แปะคื มี น ตังค์ก็เอาซื้อทองมาแปะ ก็เป็นแบงค์ค่ะปล่อยกู้อาทินาปล่อยกู้โดยใช้เสื้อผ้าทองของตัวเอง จริงๆก็คือเป็นรูปปั้นงาช้างอย่างนี้ป่ะแล้วก็เป็นแบบแปะทอง Rectangular marble pieces decorated in relief. We had 92 reliefs all around the Parthenon. วิหารของอาทินา made out of Inside the Parthenon, marble where แล้วก็ทุกๆวิหารของเทพเจ้ากรีกจะหันหน้าทางเข้าไปทางทิศตะวันออก inside you will รับ see a แสง crane. ยามเช้า An entrance was not. แล้วก็เมื่อกี้เขาบอกว่าสตูเนี่ยจะมีสีด้วยเติมแต้มสี แต่ปัจจุบันก็ไม่เห็นแล้ว มันเฟดไปตามกาลเวลาชาวเอธิเนียนเขาจะไม่ปล่อยให้แบบสถานที่ของเขามันเป็นสีขาวเขาจะต้องทำมันคัลเลอร์ฟูลใช่ทุกคนเห็นอยู่มันแบบมัน มัน หาย ก็ ไปแล้ว มันก็เลยเหลือง มันก็เลยเหลือ It was dedicated to Athena's uncle, to Poseidon, the god of the sea, to Athena herself, to local heroes, to Erectheas, that mythical king. But it's a temple unique in Greece. It is not a rectangular building like the Parthenon, surrounded by colonnades. Instead of columns, right here on the south side, you can see statues of women. They have replaced pillars, and we call them caryatids. The Romans called them caryatids. The ancient Greeks called them kori, means young woman. Again, these are not the original ones. We have the originals in the Acropolis Museum, the second from the left, because she's in the British Museum, together with many other statues and reliefs from the Parthenon. Temple of Erectheas is very important for one more reason. Athena landed right outside and beside the statues, the first olive tree in the world. So this is a very old olive tree, but not Athena's olive tree. The myth says that Poseidon and his niece, Athena, had a contest.
They both wanted to become the protectors of the city. So Poseidon one day came here because the king lived here, and he demonstrated his powers to him. The name of that king was Acropolis, and he had named the city Acropia after himself. Poseidon used his trident, his weapon, hit the trident on the rock. That rock was exactly where the temple was later built. He created a water spring. Water came out from the earth. That was Poseidon's water. He offered water to the people who lived here. But since he was the god of the sea, he offered them seawater, and they didn't like his gift so much. So Athena did the same. She was the goddess of wisdom. She came here. She used her own powers and planted the first olive tree in the world. She explained to the people who lived here some of the many ways they could use the fruit of the tree, and they were so impressed that they promised their loyalty to Athena and named the city Athena to honor the goddess. So the myth explains how the olive tree became Athena's sacred symbol and how the city took the name of the goddess. So since this temple was related to many divine signs, to the Athenians was the most sacred building. The Parthenon served their political propaganda, but the temple of Erechteas was the most religious or holy building at the Acropolis. บูชาโพไซดอนกษัตริย์องค์แรกอาทินาอยู่ในวิหารหลังนี้ Basically ก็คือพอโพไซดอนกับอาทินาสู้กันแล้วโพไซดอนแพ้ชาวเมืองกลัวโพไซดอนเกี้ยวกาดก็เลยไปสร้างวิหารโพไซดอนที่เราไปมาวันแรกแล้วตรงนี้ก็เลยเป็นที่ของอาทินา So, and above the entrance you can see again reliefs, and above the reliefs statues on the east pediment. We don't have many, unfortunately. These are plaster casts again. Statues of horses. เป็นดอริกคอรัม But what you see in my picture is the explosion of the Parthenon, as you can see. The biggest destruction that the Parthenon suffered. A war broke out between the Ottoman Empire, and we were under the Ottomans, and the Republic of Venice. The Venetians attacked Athens. If you remember, when we visited Nafplion, they had attacked Nafplion and took Nafplion from the Turks in the very same year, and then built the castle of Palamidi that we visited. But before going to Nafplion, they attacked Athens. The Turks decided, when they saw the Venetians coming here, they decided to use the Acropolis as a fortress. And they had the bad idea to build a gunpowder storehouse inside the Parthenon. They believe that since the Venetians are Europeans, more educated, maybe they would respect the history of this building, and their gunpowder storehouse would be safe inside there. But unfortunately, the Turks were wrong. Of course, the Parthenon exploded because of the gunpowder and was not totally destroyed, but this was the biggest destruction that the Parthenon suffered. Until 1835, the temple was in ruins. In 1835, the Turks left and the restoration started. As you see, we still have work to do. They don't know when the restoration will finish. It's a struggle against nature now, mostly because of the วิหารพาร์เธนอนอันนี้นี่เคยเป็นคาทรีโดของศาสนาคริสต์แล้วก็เคยเป็นมัสยิดของศาสนาอิสลาม แล้วก็เคยเป็นคลังดินปืน เคยเป็นคลัง ออตโตมัน เคยเป็นคลังเก็บอาวุธอีกของออตโตมันเป็นทุกอย่าง โดนทำลายระเบิด เพราะว่าเป็นคลังเก็บดินปืนนั่นแหละ ก่อนที่เวนิสจะมาบุกอ่ะมันยังสมบูรณ์เกือบ100%เลยโดนระเบิดไปทีเดียวก็คือไปเกลี้ยงหลังคาหายไปทั้งอันเลย แล้วก็ล้ม18 ต้น อันนี้วิหารโพไซดอนกับกษัตริย์องค์แรก
ที่เชื่อว่ามี น้ำพุ เป็นไอ้นี่ด้วยเหรอ เป็นไออาทิน่าไม้อยู่นี่เหมือนกัน อาทิตย์หน้าก็อยู่อาทิตย์หน้าไม้ นี่มีความสบาย ต้นมะกอกของอาตีน่า ว่าไม่เกิน5 ปีที่แล้ว เวอร์ค่ะเลย มองว่าไม่เกิน5 ปีเพิ่งปลูกแรง มันดูแบบเตี้ย ต้นมะกอกที่ปลูกอยู่ในเขตนี้ถือเป็นต้นมะกอกศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเอเธนส์เปิดวงเล็บปลูกใหม่ในต้นศตวรรษที่ 20 ก็เราลึกถึงต้นดั้งเดิม ศตวรรษที่ 20 ก็คือ 19ก็เองก็100 ปีอ่ะ ก็ไม่แย่ สรุปต้นมะกอกต้นเมื่อกี้ถูกปลูกใหม่หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 1952 หาความขลังไม่เจอ อ่า คือมิวเซียม มิวเซียม ที่ตรงนู้นมีเตียเตอร์แล้วก็มีสเตเดียมอยู่ตรงนี้ศิลปะแบบกรีกจะเป็นแบบทื่อๆ คือเป็นเสาแล้วก็มีคานแบบนี้ แต่ถ้าเห็นความโค้งหรือมีแบบอาร์คขึ้นมาเนี่ย จะเป็นโรมัน ถ้าเขาทรงตัวไม่ดีขึ้นมาทำไงนะคะ เขายกขาสูงมากนะ ขยับตัวทุก30 นาทีแปลว่าถ้าเราเดินช้ากว่านี้สัก5 นาทีเนี่ย เราก็จะไม่ดูแล้ว แล้วก็ต้องรออีกครึ่งชั่วโมง มันเป็นเวลาพอดีครึ่ง โชคดีมาก เขาเฝ้ากลัวทหารที่อยู่บนรูปปั้นขยับ เฮ้ยอันนี้แฟนก็กลัวนะ กลัวทหารที่อยู่บนกำแพงขยับ เฮ้ยยังไม่จบเรื่องต่อเขาฝึกแล้วชิรู้แกไม่ไหวนะแกเราจะถูกประกาศดีมากด้านนี้สายขาโครงการข้างหลังต้องขึ้นขาโครงการไม่ตรงไม่ได้อะไม่เอาแล้วกรีกโดนัท มันเป็นแบบน้ำผึ้งกับซินนามอน ร้านไอติมที่ตามพี่สมิธมาคุณสมิธแนะนำดูไบช็อกโกแลตกับเบลเจียนช็อกโกแลตขยับหาแล้วหาอีกเอาไหม เดินไปกินไม่ได้ตัวเองเดี๋ยวอยู่เป็นน้องมาเลย เป็นไงบ้างคะไอติมยี่ห้อขยับ พิทาชิโอเฉยมาก คาราเมลโอเค ดูไบช็อกโกแลตก็โอเค แต่ยังไม่ที่สุดในโลก เป็นไงบ้างคะขยับ ก็อร่อยดี อะไรอร่อยคะ ชิมอีกที ร้านเดียวนะ อยากกินแล้วมีคนอยากกินแล้ว It's very good thank you it's very good thank you it's very good อันนี้หรอใช่เนี่ย เจอคนน่าคุ้นตายแล้ว ไม่ต้องต่อเลยไหมจ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะ ช็อกโกแลตเกล็ดอร่อยมาก แบบไอซ์ช็อกโกแลตแบบน้ำเหรอคะ แล้วมาแบบเป็นมีโดนัทแล้วทำด้วยวิปครีมแนทถ้าแนทเห็นแล้วแนทจะรู้สึกต้องกิน เอสเตโรเจลาโต้ดูดีนะ คือด้านขวาครับประตู ว้าว เชโดแล้วบนจุด คือต้องหวานแน่ๆเพราะมันคือไวท์ช็อกโกแลต ร้อนอร่อย เหรอ เป็นไวท์ช็อกพิสตาชิโอพาลีนแล้วก็ไอศครีมพิสตาชิโออร่อย กว่าเมื่อวาน
ลูกมุส แปลว่าอะไรอ่ะ อันนี้ไง นี่ลูกมุสเหรอ อืม ร้อน